Ntxuav kis li qhov nej pom no na, ntxuav ntxuav na. Txawm kawg kiag na. Txawm peb ntxhais. Txawm kawg kiag li na. Tsis yog li na. Kwv tij neej tsa na, peb haiv neeg Hmoob hais muaj tes lauj, haiv neeg Hmoob muaj tes rau cov tub ntxuav ntxuav ntawm peb Hmoob neeg tub ci li cas no. Tsis yog li na. Tsis yog li kiag. Kev sib tw tus nyob rau zaum no tsis yog li na. Ntsia seb, zaum no leej twg yuav tus lub pawg twg yuav tus yeej zeeg ib na. Puab tes lawm. Puab tes no rau sab kwv tij Hmoob. Kwv tij Hmoob yuav tsum puab tes rau kev ntxuav ntxuav ntawm peb Hmoob txhua kev cai na. Tsis yog li kiag. Vâng, các chàng trai tiến hành ra bánh, các cô gái tiến hành lau chùi mâm cũng như các vật dụng để chuẩn bị gói bánh. Tsis yog li kiag. Kev ntxuav ntxuav no yog peb lub Các đội lưu ý, không để rơi ra ngoài. Bánh rơi rồi, không được nhặt lại. Kev ntxuav ntxuav yog peb Hmoob lub kev cai, paub cov neeg coj ua yeej tau txhua coj los ua dab ua qhua, ua phooj ua ywg coj los noj ua kev lom zem ntxiag me nyuam yaus rau tej tau zov tus cub. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj li tau ua dab ua qhua rau tus no coj los tshwm sim pom peb Hmoob kev li kev cai kom rov tau mus lawm lub neej yav tom ntej rau tej laj tub lig rau yav tom qab tau paub. Cố lên! Các chàng trai, các cô gái, cố lên! Lưu ý, quý vị khán giả chúng ta không chen vào sân, đảm bảo an toàn cho các chàng trai tiến hành ra bánh. Thời gian còn rất dài, chậm nhưng mà chắc, bánh phải nhuyễn. Sawv daws txhob npaj kiag na, peb muaj ib nyam nas this rau nej coj los tuav. Còn 4 phút ra bánh nữa. Sawv daws txhob npaj kiag na, mam ua rau tuav kom yuav luag luag na. Muaj ib nyam nas this rau nej tuav lawm na. Các đội lưu ý không để bánh rơi ra ngoài. Bánh rơi ra ngoài, chúng ta để nguyên vị trí, không được nhặt. Vâng, thời tiết tuy lạnh, nhưng trên má của các chàng trai một số anh đã đổ mồ hôi. Lub vaj tsiab peb cov laj cov no, muab xws li no no tawm li kom peb muab li kev cai nej yuav tau ntsib tas, tam sim no lub sij hawm tuav ntxuav no los, cov tub ntxuav ntxuav, lub los kuj tau tawm kiag thiab na, tam sim no kuj tau tawm kiag lub los. Xã Bát Dày là phong tục tập quán không thể thiếu của đồng bào dân tộc Mông. Không những thể hiện nét văn hóa đặc sắc, nhưng nó còn thể hiện sức mạnh trên đôi vai, trên đôi tay của các chàng trai Hmông. Khán giả chúng ta không vào sân, các đội lưu ý chúng ta không tính điểm thời gian, chỉ nghe hiệu lệnh còi thì mới được gói bánh. Peb yeej tuav na, tshuav 3 nas this lawm na. Các đội lưu ý, tiếng còi thứ hai thì các đội mới được gói bánh. Ở đơn vị Phu Nhi đã gói bánh là đã vi phạm luật. Nej mas yeej tuav na, tuav thaum twg lawv tshuab lub ib lawm mas nej mam li tso tseg na. Đã còn hơn 2 phút ra bánh nữa. Maj mam tuav thaum twg lawv tshuab, lawv tshuab kuas mas nej mam li tau puab ncuav na. Peb yeej tuav kom tiag na, txhob poob siab. Mạnh lên nào! Cố lên nào! Peb Hmoob txhua cov xwb peb cov haiv neeg Hmoob tseem tab tom paj txhua Hmoob sawv daws yuav sib tw nyob rau ntawm sab teb chaws no yog ib qho kev zoo kev vam meej ntawm peb haiv neeg Hmoob. Ho cov tus niam txiv tej tsa sawv daws nco ntsoov hais tias peb Hmoob li txuj ci yus tsis pub tsis pov tseg. Đề nghị khán giả chúng ta không liên quan không vào sân để đảm bảo an toàn cho các vận động viên ta ra bánh. Bánh càng nhuyễn, càng ngon, càng đẹp, điểm càng cao. Cho nên các chàng trai ta hãy ra thật mạnh nào. Lawv cov phais uas tau tuav daim video ib yam li no ces yog cov phais tuaj sib ntsib ua ntsuab nyob rau nram hmo. Còn 1 phút nữa thời gian ra bánh. Các vận động viên lưu ý vừa sắp bánh vừa nghe còi. Rất khỏe, rất lực lưỡng, rất dẻo dai. Chiếc bánh dẻo dai tượng trưng cho sức khỏe của các chàng trai, sự dẻo dai của các nam nhi. Tseem tuav yuav luag ib nas this thiab, peb yeej tuav ntag, thaum twg ntsuab lawm peb mam li tuav tau. Ra đi, ra mạnh lên nào. Ra bánh dày. Ces na, npaum li no yog kev tuaj saib sib ntsib nyob rau lub Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên nyob los peb, nej tsis tuaj ces yog kuv txiv xwb, kuv tuaj txog no peb yeej tuaj saib, tuaj pom tau kev. Tôi lưu ý. Sawv daws puab cuav na, lub sij hawm tuav tau dhau lawm na. Đến thời gian gói bánh. Bây giờ mới là nhiệm vụ sự khéo léo, tinh tế của các cô gái Hmông. Xuân đã về với vùng cao, xuân đến rồi khắp mọi miền. Giữa mùa xuân, xuân đã về với vùng cao. Các đội hãy lưu ý, bánh rơi ra ngoài ta không nhặt, và đặc biệt là không nhặt vào trong gói bánh, đảm bảo vệ sinh. Vâng, các cô gái ta lưu ý chúng ta không chấm điểm thời gian và thời gian gói bánh trình bày có thời gian 8 phút, nên các đội có thoải mái thời gian để trang trí cho đẹp, gói bánh cho đẹp. Các đội hãy bình tĩnh. Quý vị ơi, chúng ta vỗ tay thật lớn được không nào? Cổ vũ cho các thí sinh đi nào. Muab 8 nas this rau nej coj los puab ncuav maj mam puab na, puab ua zoo zoo, ua kom zoo zoo nkauj. Qhov puab ncuav xwb tsis tas yuav maj maj li, tsis tas yuav sib sib zog li, yog li ntawd muab yeej puab kom zoo zoo nkauj na. 8 nas this rau nej puab ncuav. Lawv cov tub txiav txim tsis hais rau hais tias nej puab ntev puab luv li na. Nej muab yeej puab kom zoo nkauj kom zoo siab 8 nas this li. Chúng ta hãy trang trí chiếc bánh có thoải mái thời gian. Bánh gói tròn đẹp cũng như trang trí chiếc lá dong cho nó đẹp, giống nghệ thuật sạch sẽ. Nhắc lại là không tính điểm thời gian rồi mà. Mới có 9 phút thôi, còn 6 phút gói bánh nữa. Vâng, các đội không phải báo điểm thời gian. Không phải báo điểm thời gian, ta không tính thời gian cơ mà. Các đội thoải mái để gói bánh. Các đội canh thời gian làm thế nào đấy không quá 8 phút và không quá tổng thời gian 15 phút. Los mas Phaub Cuav na, tsis tas maj maj li. Tau maj kiag na. Các cô gái hãy bình tĩnh, thể hiện sự khéo léo, tinh tế của mình để gói chiếc bánh thật đẹp nhất, thật xinh nhất như chính mình. Tsis txog 5 nas this rau nej puab yuav tias tau tawm kiag li. Tsis txog 5 nas this thiab na. Peb yeej puab no na, puab kom zoo nkauj kho kom yus cov yuav zoo nkauj. Txhob maj kiag li na, kom twb lawv tau tsuab mas tau tu siab kiag li. Khán giả ta không phần thử, ta không vào sân. Để khán giả ta không vào sân. Ta còn 4 phút gói bánh nữa. Thoải mái thời gian cho các đội. Hãy trình bày thật đẹp, thật sạch sẽ, thật văn minh. Kuj hais rau peb cov yuav nyem yuav dab ncua na, leej twg không tính điểm thời gian. Các đội gói xong bày lên mâm, đặt lên bàn trang trí thật đẹp. Tseem tshuav 3 nas this thiab na, tau tawm kiag li. Tshuav 3 nas this lawv nej puab yuav tias. Còn 3 phút nữa để các nữ nhi chúng ta thoải mái trình bày trang trí. Còn 2 phút nữa, các đội cứ thoải mái bật lên mâm trình bày. Khi nghe hiệu lệnh còi thì các thí sinh chúng ta giãn ra bên ngoài, vì cái chỗ đằng sau bàn đặt bánh ta hơi chật, cho nên các thí sinh ta đứng ra phía ngoài, chỉ mỗi nữ cầm biển ta đứng vào thôi. Các vận động viên ta đứng ra phía ngoài, không cần phải đứng phía trong. Qab ntawm uas nej twb tau puab nej cov yuav coj mus tso rau pem lawm ces cia nej tus tuav daim tiaj nyob rau sab pem, ntawm yus twb paj yuav sab pem. Ho sab nram no ces nej los mus sawv ib haj haj na, sawv ib haj haj es ces sawv ntawm ces pab npawg na. Sawv daws los sawv ib haj na, pab npawg twg ces sawv ib haj rau ntawm yus, ncaj ncaj yus rau yus. Nếu như các đội đã xong thì hãy đứng ra ngoài. Chỉ cần mỗi một thí sinh cầm biển đứng lại, các đội có thể đứng ra ngoài. Alo, alo. Nej tuav tas raws ti ti thiab mas nej cov vận động viên nej sawv rau tom ob sab huv si, tseg lawv cov tuav biển xwb. Nej cov vận động viên nej sawv rau tom mus rau ob sab huv si, tseg lawv cov nram no tuav biển xwb. Lub chaw ti ti thiab nej sawv daws sawv rau ob sab huv si. Nej mus sawv rau tod ti ti tuaj tom no, sawv los tom ntug. Ho cov yam twg nws nyob nws qhov ib tsam mam li los khaws tom qab. Ôi, anh em thế thôi, quay thế thôi. Nej cov vận động viên nej sawv ob has ob has rau tom no, ti tuaj tom no. Yog li lub sij hawm puab ncuav twb tau dhau mus lawm thiab. Tsis no txog. Vâng, đã hết giờ. Đã hết giờ. Mời các vận động viên ta đứng ra phía ngoài một chút. 2, 4, 6, 8, 10, 10 đội. Vâng, ngay bây giờ mời ban giám khảo ta tiến hành chấm điểm. Lawv cov pab pawg tau sib tw tuav ncuav xws li muaj 10 pab no na, ho nej pom no na, li no li kiag. Cia los mus tiv txim seb pab pawg twg yuav yog tus yeej round ib nyob rau 2020 no. Hais li no rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws hais tias kev tau ncuav los ntawm peb Hmoob kev li kev cai twb tau ncuav los tau txaus tiam, twb tau dhau 1500 tiam los lawm no, peb tseem nco ntsoov tau peb Hmoob kev li kev cai tuav ncuav coj los ua dab ua qhua, coj los noj ua si tiam me nyuam yaus, coj los tej laus zov ntuj cub, coj los ua kab neej kev xav tau, coj los ua kab neej kev xav chaw kho siab ua chaw txoj chaw tuv. Tsis tas li ntawd los, los txog ib hnub nim no peb haiv neeg Hmoob tseem nco ntsoov thiab tseem tuav rawv peb Hmoob lub txuj ci, coj tuaj ua kev sib tw nyob rau ntawm txoj kev vam meej thiab. Vam thiab cia siab hais tias cov tub laj tub lig nyob tom Thaib, nws tseem yuav kawm peb Hmoob li peb niam peb txiv lub vauv peb yawm lub txuj ci coj los mus tshwm sim, coj mus tsim kho lub teb lub chaw kom yim hnub yim vam meej rau peb haiv neeg Hmoob. Giữa mùa xuân, dân đoàn yên chiếc bánh gieo thơm, lúa chín vàng trên đồi nương, xuân về năm Tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb haiv neeg Hmoob tseem muaj li peb li tsoom maj tsoom ntuag uas nej tau pom hais tias peb cov pab pawg uas tuaj sib tw tau nyob no yuav hnav tsoom maj tsoom ntuag raws li peb Hmoob kev li kev cai pob cov neeg coj ua. Kuv yeej paub tau los hais tias tam sim no cov pab pawg tuav ncuav uas 10 pab twb tau hais los tseg no, leej twg lub siab los kuj yeej dhia pim pim pom pom hais tias zaum no leej twg yuav tau tus yeej tus zeem ib. Koj kuj xav tias koj ntshe yuav tau tus zeem ib, kuv kuj xav tias ntshe kuv yuav tau tus zeem ib. Yog li ntawd ces tos cov tub txiav txim, cov los mus txiav txim seb zaum no pab pawg twg yuav tau tus zeem ib nyob rau xyoo 2020 15 lub nas this dhau mus los, peb twb tau pom tau hais tias cov pab pawg sib tw tuav ncuav, lawv twb tau tuav thiab tau puab coj los tso pw pes lug li qhov nej pom ntawm no. Yog li ntawd thiaj tau tso cai rau cov tub txiav txim lawv los mus saib xyuas thiab tshwj xeeb tshaj plaws pab pawg tus yuav tus yeej zeem ib nyob rau xyoo 2020 nyob rau peb lub Điện Biên Đông tỉnh Điện Biên sab Nyab Laj qaum teb ntawm no. Yog li ntawd thov caw tsoom niam txiv neej tsa sawv daws npaj siab txais tos lawv cov tub txiav txim lawv los txiav txim seb lawv yuav hais li cas rau pab pawg twg yog tus yeej zeem ib nyob rau xyoo no. Tas li ntawd hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws hais tias lawv cov dab ncua thiab dhau ncua no lawv kuj twb coj tuaj sib tw no tas lawv kuj xav muab coj mus tso los sis coj mus muag no na. Tsis tas li ntawd leej twg muab txaus nqi, leej twg muab nqi tshiab tshaj ces lawv yuav muab coj mus muag rau tus ntawd. Ho tsis tas ntawd los nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij leej twg tsis tau muaj, tsis tau laj mus txog tas pob los thiab no ces nej muab yim los saib seb nej nyiam lub twg ces nej yuav yuav lub ntawd na. Cov dab ncua thiab dhau ncua cov no ua dej zoo nkauj xwb, xws li lub ntiag tam sim no nyob rau ntawm lawv pab pawg nyob tim lub xav has liaj na, lub dab ncua no yog dab tau dab laus thaum ub thiab ua qhuav lawm zoo tshaj plaws li, lawv kuj yuav xav coj tso coj muag na. Leej twg nyiam muab yim saib tau. Tus dab ntawd yog dab tseem tau dab na, tau zoo zoo na. Qhov tas tab yoob lub los kuj lawv yuav muaj xav tso muag, lawv xav tso thiab no kuj zoo nkauj kawg kiag li. Lawv kuj xav tso thiab, yog li ntawd leej twg nyiam rau muab yim los saib na. Ho tsis tas lawv kuj tso ob peb lub lawv yuav xav muab tso los sis yog lawv xav muag thiab no, yog leej twg tsis tau muag lawm muab yim tuaj saib seb nyiam lub twg ho yuav lub ntawd. Tswj xeeb tshaj plaws ces leej twg muab nqi siab tshaj ces tus ntawd tau ntag na. Leej twg muab nqi siab tshaj ces tus ntawd tau ntag na. Cov dab ncua thiab dhau ncua zoo na. Yog li ntawd lawv cov tub txiav txim twb los mus txiav txim sib txog ntawm txoj kev sib tw tuav ncua nyob rau peb lub hli num tej ris pias sab Nyab Laj qaum teb lawm tim no lawm. Vam thiab cia siab hais tias ib pliag tom ntej no xwb ces xws li 1 nas this xwb ces lawv cov tub txiav txim yuav los hais txog ntawm txoj kev sib tw tuav ncua rau cov ob txheeb no los ntawm 20 pab pawg ntawd. Yog ntawd sawv daws npaj siab yuav coj los saib thiab yuav los pom thiab yuav los paub hais tias tus txuj ci nyob rau cov no kuj tsis yog li no Cov laij lawv zaum ntxiv na, lawv kuj xav muab lawv cov dab ncua thiab dhau ncua lawv tuaj sib tw rau saum no, lawv kuj xav muag thiab no, yog twg muab txaus nqi raws li qhov lawv lub siab xav no, lawv yuav muab tau, lawv yuav muab muag rau nej na. Qhov leej twg tsis tau muaj me nyuam los saib na, los saib nyiam lub twg yuav lub ntawd os. Pab lawv yuav thiab na, lawv kuj tau hnyav hnyav rov qab thiab, lawv kuj tau thiab, lawv yuav xav muab muag los na. Muaj ob peb lub lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg kiag li. Thiab tsis tas ntawd kuj hais rau nej cov tsis tau txais lub dab ncua, nej yuav dab ncua no yuav yuav tej lub tuab rawv, ob sab ntug tus tuab, ob sab ntug tuab ces nws yuav khav ntev rau nej na. Thiab tus ntoo kuj tsuas yog tau qhuav, yog tau tswm kab. Nej ntawd ces nws yuav zoo rau nej, yog ntawd muab yim npaj siab los mus txais na, txais dab ncua thiab dhau ncua na. Vâng, như vậy là ban giám khảo đã kết thúc xong phần thi chấm bánh và ngay bây giờ mời các đội ra chụp ảnh lưu niệm xong thì các thí sinh cầm biển chúng ta trở về xếp hàng ngay như lúc đầu chúng ta xếp trước khi ra bánh. Các đội ta xếp hàng ngay như lúc đầu trước khi ra bánh. Nej cov uas tsis muaj hauj lwm nyob rau hauv no ces nej tawm rov qab mus tawm mus sab nraud na. Rov qab tawm mus sab nraud ces lawv cov pab pawg sib tw yuav rov qab los sawv li puas tas thaum lawv tsis tau sib tau tua ncuav, rov qab los sawv thiab los sawv ze ze ntawm yus tej yam khoom siv uas tawm tuaj rau hauv los na. Los sawv ib ha. Của Cao Lôm chúng ta kéo cái biển xuống một chút, kéo cái này xuống. Để trước thôi, ta đứng gần nhau đi ạ. Nong U lên đây đi ạ. Nong U lên đây. Cô nhìn lên đây đi em. Thắng đi lên đây đi em. Đấy, cái cối để đằng sau một chút, cối lùi ra sau để dễ đứng. À, Phú Hồng đi lên đi em. Na Son đi lên, lên bên này, lên bên này. Bên này, bên này. Ua, tam tsawv, zim no mas siab lub leej twg. Cái cối này để lui một chút, đứng gần vào nhau, để cái đồ của mình lui đằng sau. Còn đây đồ của ai đây? Nej cov pab pawg no mas zim no mas lub siab mas yeej thiaj ua pij ua poog, ib tej pij ib tej poog mas nim pij poog pij poog xwb yuav ua li cas. Xav zoj hais tias leej twg yog tus neeg ib, tsam yog peb sib mos no. kuv kuj pab nej ua dhia ua pij ua qooj lawm thiab lauj. Tsis dog dig kiag na, ib lub sij hawm xws li 20 nas this twb tau mus rau hauv mus los, kev sib tw tua ncuav zaum tsib nyob rau peb lub hwj chim Dooj Twm Dim Mis sab Nyab Laj qaum teb ntawm Nrig Nplog no kuj tau tshwm sim txog ntawm kev sib tw tua ncuav xws li peb Hmoob kev li kev cai poj dab ceb no cov uas yeej tau txwm txhua tiam yeej tau tsim los tseg nyob rau tej tub lag tub lig tseem tau kawm los txog hnub nyem no tseem twb los ua kev sib tw koom rau txhua lub paj tsiab thiab yog li ntawd foom koob hmoov rau peb haiv neeg Hmoob kom yim hnub yim tuav peb Hmoob li txuj ci li kev cai mus lawm yav tom ntej. Kev sib tw tua ncuav nyob rau xyoo no nws kuj muaj ntau qhov txawv txav thiab pauv ntxiv rau txhia xyoo dhau los, vim rau qhov tias ib xyoos hluav pauv zuj zus mus ntxiv thiab. Tsis tas li ntawd los, tsaib no los kuj muaj ntau pab pawg kuj hnav tsoos maj tsoos ntuag tsis raws li peb Hmoob kev li kev cai pob ceb coj ua tsis raws peb Hmoob tsoos maj tsoos ntuag, tiam sis xyoo no ces tshuav ob pab lawm xwb, xws li yog pab Pub Nyib thiab pab tom Xav Nas Xos. Yog li vam thiab cia siab tias xab nyob lwm xyoo nej yuav tsum hnav zoo tshaj mus rau tom ntej xws li peb Hmoob kev li kev cai peb Hmoob li tsoos maj tsoos ntuag thiaj li tau txoj kev sib tw no kom raws lub siab xav. Hội thi treo bánh dày năm nay về cơ cấu giải thưởng sẽ có một giải nhất trị giá 2.400.000 đồng, hai giải nhì mỗi giải trị giá 2 triệu đồng, ba giải ba mỗi giải trị giá 1.500.000 đồng, bốn giải khuyến khích mỗi giải trị giá 1 triệu đồng. Sau khi thư ký tổng hợp xong thì chúng tôi sẽ tiến hành công bố giải. Và xin chúc mừng các thí sinh, các đội đã hoàn thành trong xuất sắc phần thi của mình. Kev sib tw tua ncuav nyob rau xyoo no nws kuj xws li lawv leej twg tau yeej zeeg ib ces kuj tau nyiaj siab kawg kiag, zeeg ob, zeeg peb, zeeg plaub los